этого художника особенный. В своих работах он сумел сохранить Крым, который мы теряем. В этом году художнику Рамизу Нетовкину могло исполниться 65 лет. Выставка его картин открылась в Акмесджите в музее Золоман. Выставка привлекла внимание поклонников творчества Рамиза Нетовкина. Гостям представили около 70 работ автора, посвященных Крыму. Это графика и акварели. Многие годы архив Рамиза Нетовкина бережно хранит его супруга Лейля Аметова. Рамиз был очень добрым. Он был настоящим, он был искренним человеком. Он жил в своем мире созданном. Наверное, все творческие люди живут в своих мирах. Мне большое, конечно, счастье выпало быть ближе к этому миру. Он видел различия в архитектуре, он же рисовал архитектуру в основном, и он пытался передать именно эти различия разных городов. Он говорил, в каждом городе своя метафора, и он хотел эту метафору отобразить. Рамиз Нетовкин родился в Узбекистане, но с детства слышал о Крыме. Воображение рисовало живописные картины родного края. Вернувшись на родину в 1975 году, Нетовкин много ездил по Крыму и постоянно писал, делал зарисовки, спеша запечатлеть уходящую старину. Есть такие места, которые не сохранились. Вот это все он в своих работах сохранил. Для нас это очень интересно. К каждому уголку он так трепетно относился. Вот такие интересные ракурсы, не как обычно зритель видит. Он такой был трудяга, да, вот я вижу на его работы, когда смотришь, графика, размеры не маленькие же, как видно. Вот одним маленьким пером загрузить такой размер, это не так просто. И, знаете, каждый уголочек у него расписан. Qırımğa kelip birinci alğan şeyim Ramiz Netovkinniñ albomı çıqqan edi, resimler albomı «Крым уходящий». Ve birinciden albomnıñ serlevası meni biraz bir muğayttı, kederlendirdi. Yani Qırım bizden kete. Er bir tamırçıq, er bir terekniñ pıtaqlarında, eski camilerniñ isarları, yani yıqılğan divarları, yantayğan evçiklerde o, sanki bu keteyatqan, qolumızdan keteyatqan Qırımnı qorçalap bizlerge yetkizmek. Men o vaqıt şaşqan edim, nasıl etip bu insannıñ yüregi nasıl dayana bularnı tasvirlemege. Bazı yerler endi qalmadı. Mana bu bu resimlerden baqıp tarihçilerimiz tapacaq bu şeyleri. Çünki, mesal içün, Qarasuvbazardaki hanlarımızın sarayı bar edi. Murzaköyde Yaşlavskiylerin evleri bar edi. Yazıq, erte kitti, belkim daa çoq işler yapacaq edi, çünki pek istidatlı insan edi, pek istidatlı. Grafiklerimizniñ içinde eñ belli insan desem, adaşmam. Жизнь Рамиза Нетовкина оборвалась рано. Он скончался в 2011 году после операции на сердце. Художник оставил богатое наследие. Его пронзительное творчество, глубокое видение вдохновляет многих людей искусства. Ramiz ağa sağ olğanda men birinci şiirimni yazdım. Ve soñra öyle oldı ki, daa bir şiirim endi Ramiz ağağa bağışlanğan şiirim onıñ soñki eserinen bağlı edi. O vaqıt Qırımtatar sanat müzeyinde biz onıñ hatırasına bağışlanğan sergisini yapqanda bir resim pek tesir etti. Anda böyle bir bir qaç yapraçıq, sanki basamaq kibi kökke köterilgen kibi oldı ve mına bugün tedbirde oqulğan şiirlerniñ çoqusı belli bir şeerlerge bağışlanğan şiirler, olar Lilâ hanım, qısmet olsa, azırlağan bir albom içün yazılğan edi. Году в 93-м, 94-м я выписывал, покупал в киоске газету «Голос Крыма», и там иногда публиковали его рисунки. Я, конечно, был удивлен, насколько это красивая, обаятельная графика, и учился рисовать. Брал бумагу и первое время срисовывал у него его пейзажи, городские мечети. Это было так здорово. Меня только вызывает восторг. Уже столько лет прошло, а он незабываем, он будет, наверное, очень долго в нашей памяти.